chini chenalo na ya tongnai Christian takpurao nrao Bible kama ke se pore ni singke bo ani question ni ang answer iti ngle nrao le Bible chorcha ni ro takhokno belai kheno hambai nini singmungni bagwi ning khoroksa Christian takhokno kok hamya samani Bible ni kok baino kok phirokka aboni bagibo nono hambai au Jisoo soike poito khlainarok omotui yongile masaiya singjo to dormono sonman khlaitai tongo haise phaidike takhokni question dokni answer rokno orilayano question number 1 number 1 question bono sumo Jisu bro thangmo ba thitui no de thipai mono de botolani kau buktima thikit ama sayak thangdi kau pui lama ke ang sayule tawa se thuidu isko hingga nung phaye bini sakawo tangkhe bungle thangnai se buma ke Matthew ni 9:18 no samo korna ingke botre thagak mai sapi ang sayu ke hacho borsi chino yong mai ma thitui ong tomi nung phaye boke Luke ni 8:42 wasai uma Jisu bro thangmo ba thipai mono de ari akhe bale thitui ong to mono de buma kau sai mo ba Luke ni de thi ari akhe Matthew de thi phi Jisu borno mwthangmani abo thitui no de na thipaijakno de mwthang mathai no ni athrao ke sao angsajak tabuno thidrop hinei phiya lok 8:42 ke sao laitei hinei saboba soi o kaini kokno soise mathai mark lok johon ongkha Jisuni kothoma kahamno present khlai tongo joto saitei borogo bijapno sifruo pholaka tharbai koboljagoi tuijuljagoi sijakmani abo janija jorao sijakmani thanchakhe table kaisao sijakmani ya aboni bagui borok jefro gospel present khlaio mathai je karjakmani no mark sio Mark je karjakmani no Luke sio Luke je karjakmani no John sio omaike kothoma kam 100% complete ongo tei pure ongsugo abo sijak pruo baksa ol baskangkhe sijak phano aboni yaphang tei loria holong krak sakao bosajak question number 1 ni answer ongkha omahai Luke 8 ni 41-42 apro jari hini aroni thumnok ni hoda khoroksa sokpaikha bo Jisuni yakung yaphango klai bono bini nogo phaina bagui koikha tamni hinke nokha bisi sikni basajik khoroksa susuk laitei ongoi tongkha Jisu Kristo jarni basajik na aro thangpro buri khoroksa 12 bosorni risuma thagya Jisuni dulai tangoi hamani gotona ongkha aboni yagolokhe Luke 8 ni 49 sao bokok saitong pro thumnok ni hodani nokni borok khoroksa phaikya nasajik thikya hodagrano teitaleng risidi hini bo jaitno saphaikya singaronogo hodani eba jaitni nokni khoroksa borok phai jaitno nini sajik thikya hini sapaimani aboni yagulo bo Jisu no saka mathai 9 ni 18 Jisu okokno borno sawi tongpro hoda khoroksa phai yasko songoi ha hini saka angsajak tabuno thidro phaidi ningbini sago yakbera kheno bo thangsanai paithagokhe o burui thijakno Jisu mwthangmani singnugo Luke 8 ni 54 te 55 haipano Jisu bini yakromoi o burima basade hini sotoni saka hakebini phola kifili bodropsa thangai basaka hakebo oserenyo sanari garade hini borokno saka khajani takhokte bhuksong tei tamro wan chuguitong naituguitong Jisuno mwthangnai se diba nini pholano morkini yakni kifili tubui mannai boya diba abo bisikse khobor kaham nini bagui ani bagui kuthunyo mwthangmannai nini ganao tongoi ning siniwi manya de jotoni slai phan ganang khoroksa nono mathangui mano mungsa dormo khlai samung kaham khlai ning mwthangjak mannai de hini wansuk ehi manya kathar elambak saklayo jotono somsok ganang se hinai joto borono somsoko klai thangjak kathar elambak barbar saklayo khoroksa pano kaham kuri kebo pano kaham kuri hinai puilani borok adom bai hoba
kaituni kokno norma bai borok somsogo klaikha boroni wansukma naharma tei thuyo somsok phai hap phaikha aboni bagui puila borokni je bwthai abo somsokni bwthai se tinio sangsar ha ganangai joto borok supungjagui tongmani abo joto adomni aroni phaimani hobani aroni phaimani a adomni thui ni naro te ani aro se aboni bagui sing joto somsok gonang se a somsoni manthai kaisano abongkha thwimung morkini horo bol borom borom klai thwimung ongkha tewaisa thwimung a thwimungni yakni yoknani lama Jisu Kristo simise tamni hinba bo simise seno kuthini mwthangai mano sing thwipano sini pholano mwthang mano tamni hinba sini joto somsokno susana bagui Jisu Kristo simise kalbari krusho thiyo tei mwthangai tisajago je bono poito khlainai bo simise mwthangjaknai khajani takhok tei buhukso mwthangjakmani kokno tebo kahamke saimanani bagui video ni tolao description o link rijak tongo thangai naimano. Third question. Jisu ba boimani sokhe thwini ba jamide. Bo bro. Jisu ni hakoro thangye naipuo spono nupi. Ake aro hakoro spospo tongchao. Puila ni make ake naidi arfuo banglak tor phaiha. Mahingke jubagrani angel phaiha. Jubagrani angel kchuhani phaiklaiye abo hlungno nui phaimi ake aboni sakao achukmi tene pidi Matthew ni 8:5-6 himba abo angel abo broiro no saha takridi mahingke no cross wo biyak maha Jisu no tumi nye angsiu bungle rowo prikha mahingke bungle bung sanamo de bazaha tene pidi moke Mark ni 16:5 brau hakoro haye naike ke ha trai baza yau grabai atu tumo nuha aboke ri pui jumye tomo ariumi brau li bung yau ha ari ye boke sayo look in tre 24-4 ake bro haporni lung nuyok mo nuye ha himba bro aro hasun ne ha Jisu ni sokno maya arong ke abo broiro tingtang unok pai ha ake mai di bro kunui se rik put jumye bro ni samwo ba saye tong ha John so sapi ha John ni ke 20-11-12 mari ke hakorni phataro bajaye ka thuma arpu bung ka be hakoro nai koinsinte bung juhani angel chalang noino khuima ke Jisu ni sau klaimo jagao khuk bai kiha yakung khu bai kiha ke achokye tongnono nuha Matthew ke sawo kiha angel Mark ke sawo kiha trai baja Luke ke sapiha brooklyn Jones ke sawo angel plan ke sponi kauba thi ungha nungse saya nagradi. Question number 2 Jisu ba kubuide kuthini mathangai tisa jakha borok Jisu ni mangkoro thangai naifuru sabono nukphi aro hakoro sabo tong mathai aresni duyo khe sawo subrani suwari khoroksa hinai Mark 16 ni 5 ke sawo rikufur kanjak sikla khoroksa hinai Luke 24 ni 2 ni simi sairo khe sawo borok khoroknoi hinai John 20 ni 11 ni simi 12 ke sawo suwari khoroknoi hinai khajani takhokte bhuksong o kothoma kahamni bijabrok Jisu Kristo thangai basa manino tebo kra khlaisugo
mwthai 28 ni 2 ni simi sairo sijak tongo sal kanani sakang swari khoroksa mangkhoni holongdapno nori rikha tei aro muringnai rok abono kirijagui kchuhayung thangka tei aroni khari thangka abongkha mangkhoni phatarni kok aboni yagulo buri rok mangkhoni bisingo habui naikha mwthai 28 ni 5 ni simi 6 o swari buri rokno hai hinui saka norok ta kiridi ang sawi mano norok kruso kanta bujaknai jisuno naitugo borok kurikha bo samahaino bo mwthangai tisajakha phaidi naipaidi orono bono mokholmani aro swari khoroksa de na khorongni de abo tei salia aro swari le tongo o kokno se sanani nayo aboni yagulo meri magdalini pitorbai jonno sanani thangka jon 20 ni 1 ni simi 2 kaito salni phung ase sri katsi pile pileo magdalani meriom mangkhoro thangui doglamni holongdap norjak nugikha hakebo khasigi simon pitorbai jisu hamjakmani a sagirini aro thangi haihini sawikha borok subraino mangkhoni tlangkha boro tonikha abosing sawimanya phiya mangkhoro tebo burirok tongkho borok sikla khoroksano nukha mark 16 ni paso hake borok mangkhoro habikha arori kufur kanjak sikla khoroksano yagra bakha asugui tongmanugikha hake borok wanama habjakha o sikla ri kufur kanjak tei borok abro nugui wanama habjak swari rok borokni bisingo tongya borok ahaino borok hai nugjagui tongya aboni bagui swari rok borokni baskango jefruo borok hai kheno nukjakha afruo baksa baksa a swari no siniwi mainyani bai borok hai nukha luk 24 ni 2 ni simi 4 borok malang sagoi aro basagoi tonglaigra kha afro asomsari salkokjak kanjak borok khorognui ganao basa phaikya oro chingnugo o burirok swari rokno siniwi mainyani bagui borok haike nukmani bai borok ni samani puila furwo khoroksa tongmani yagulo te khoroksa phaikya aro borok hai khoroknui swari tongo aboni yagulo meni magdalini pitor bai jonno saipai mangkhoro kipili phai swari khoroknui no nukphika jon 20 ni 11 simi 12 meriom kaptutui mangkhorni phataro basajak kaptutui no bo bomosonoi mangkhoro naison horkha hake jisuni mangno tonmani aro ri kufur kanjak swari khoroknui no nuhurka khorok phango khoroksa phiya yakung ya phango tei khoroksa asukjak omhaike jisu kristo bo thangai basamani yagulo tebo kabangma borok bai malaikha barani slai borok kabangma bai malailangkha 1 Korin 15 ni 6 ulokhe bo waisa bai barani slai kabangma sagirok bai nukjakha borokni bere baksa thüipano kabangmano kathang tongkho jisu kristo thangai basamani kubui hinke bo salangmani joto kok kubui bondini joto papno sagonakha thüikya phobjakha tei saltamni salo thangai basakha bono je poito khlainai bo simise mwthangjaknai morkeni eba norokni yakni yoknai boni sumsok susajaknai jisu sawo johon 14 ni 6 angno lama angno kubui angno langma ani bisingti phayake khoroksa phano aphane aro phaimanya jisu kristo simise sukna ho thangna lama hini sao jisuno kharui tei kebo phano sukna ho thangise manya tamne hinba lama kaisano abongkha jisu kristo question number 3 ke ha question jisu thuipaye boimani ba chami pinang khe bung thimoni ba chaye bini sichu rawbai malai phaifuo brau khub shu kafi 11 de aria ke bala 12 de Bible samu ake pitorni tinyo joto bini khub chinui rauni ting nuyo phaiha boke 1 Korin ni 15:5 was samsi jisu thuya khonis kamo jisu ni sichu 11 ni keha judas iskeriot nyok nai ha thipai mo jisu ni slice kam judas thipai mo ongkhe brekie yau guo ba uchiha sichu khok chinoi kafi thang maimi saya nagrade nung ya christian la ani slele nung le mchinai ba
Jisu kutuini thangai basao hinke bo thangai basamani yagulo boni sisyorok bai malai phruo aro khorok busuk sisyo tong 11 jon de na 12 jon 1 Korin 15 ni 5 ke sao 12 jon hwnwi bo pitor bai nukjakha phiya olosong hor sikni rok bai nukjakha oro Jisuni sagri 12 jon hinke Jisu thiasini sakang Judas Iskariot thithangka bo thithangmani yagulo 11 jon se ongnani kok hake bahaike 12 jon ong Pharike sing aboni answer no naileno samung bijab ekni test ni simi 26 khuk tangkhe sing srai ongo Judas ni tongthayo te khoroksa mathiano songmani omhaike haino hai 12 jon sisyo ongmani hake borok khorok nunyo basarikha khoroksa ke Joseph bono barsa bahino bono justo bohino te khoroksake mwtai apro borok khai hinei suri sankha subrai ning joto borokni bkhano saoimano hake Judas bini tongthayo thangma yagulo chonghorongoi samung khlaina bagwi o khorokni bere ning sabono song o subrai abono chingno phonogiri hake borok abumung kurino pat karei nalaikha mathiani bumung kasaka hake osonghor sisarokni bisingo bo sitok jakha omhaike Jisu Kristoni 12 jona sagri complete ongmani kok sing nugo ke question 19 tongo bokano nrao nchidi Jisu ni yawo bichar khiani ma tongode arake kride botolani kau dalno yo buktima thiklai puilani make isorle salano putim biyo khlaimo le putim bino bichar khinia boke Jones ni 3:17 sam angle kehano ko bichar khia boke Jesus John 18:15 sam Jesus sam tre ko tong pio ang putim biyo bichar khini phania boke Jones ni 12:47 no sam mphale kehano ko bichar khiya himba psalani thinyo se joto ni bujule ya phai ha ya phai pai ri ha Jones ni 5:22 asa rekhe akhe bichar khiya nei mani yaw mar pho ri ha Jones ni 5:27 asa mo Jesus ha angle purthim biyo bichar ni boese phayo Jones ni 9:39 asa bo kau kunima ba bukti male thing nungle Christian ba ani slide Bible ne bisyo mchi mo tongnai arimi sai nai graba Question number 4 Jisuni yago bisar khlainani odikar tongode na kuride tolani kok dalniyo bo thik ongma klai John 3:17 sao bo majra benna bagwi phiya hwnwi John 8:15 sao angle khoroksano phono majra benna phiya hwnwi John 12:47 sao ango sungsaro majra benna phiya hwnwi sao hinke Jisuni yago bisar khlainani odikar kuride khajani takhokte bohukchong abongkha kaitini khairokma se boni khairokma sini saka omhaike klaikha sing somsok ganang ongoi tongphruo morkeo klainani ongoi tongphruo singno aroni yoknani lama rikha sing mungsao jogota kuri tongmani se bo osungsaro borok ongoi phaimani abo ongkha kaitini khairokma se hinke boni hamjakma se hinke aro khairoge ongnani hamjage ongnani sing mungse phiya bo singno khairoge hinke kebo phano mwthangjakla khamun sukna hawo thangnani lama mangla khamo jotono majra berjagui tongkhamo tabuk phano ojora tongkho sumsok nakarjaknani tei mwthangjaknani lamao himi mannani phiya kaisa koine boot side tongma hai Jisu ongkha hamjaknai khairoknai hinphano bote oisa phaipuro jotono yakol sunani bagui majra tubui phainai o majra tamo himale bono poito khlaiani majra John 3:18 sajrano poito khlainai borok bo majra berjakliya poito khlaiya hinke aborok majra berjagui tongkha tamni hinke bo kaitini songdari sajrano poito khlailiya phiya bono poito khlaiui nasingui tongnairokno khe mathangna bagui phainai hinei salangmani tongo Hebrew 9:28 abo haikeno Kristo bo asik borokni somsokno sakakna bagui waisa baino sakno rikha bote waisa phaipinai somsok sakakna bagiya bono nasingui tongnairokno mathangna bagui se phainai kaitor lobjakthun tabukno ning kha kifilke somsokno yakari rikhe ningbo majra berjagya ongoi mano phiya ba salcha jora phai tongo bo busthumnani sal sampai tongo afro tei jora manglak waholoi kapnano karui o busthumnani authority baikhe Jisu saklai tongo ang tabuk majra berna phiya hinphano
tewaisa phaifro busthumnai bisikse kirima singsa ongno o sal Jon 5:22 phiya bufa sakpang keboni busthumya bo sajrani yago busthumnani phan yapori baikha Jisu Kristoni yago se jotto busthumnani phan salcha yapori rijaknai hini sao aboni sakangno tinibo sing Jisu Kristoni khairokma jorao bono poito khlaima bisingtui sing mwthangjaknani lama manui mano Jon 5:27 phiya ba sajlano busthumnani phandikha bole boroknibo sajlabla Jisu Kristoni yagono busthumnani phandijakjak jotoni phan boni yagose suknahani ohani morkeni joto phan Jisuni yago ning bonokarei mwthangjagoi se manglak bonokarei ning suknahau thangai se manglak bo simise lama khoroksa khini sao Jon 9:39 hake Jisu hai hini saka nugerok ba nukthun nuknairok ba ta nukthung hini se ang o sangsaro bus khlainani phaio Jisu Kristoni yagose joto phan rijaknai salcha hini sao tinio Jisu Kristoni khairokma tongoi tongo a khairokma jarao khoroksa kha kipilei bono poito khlaia hinkele paithani sal phai tongo abongkha busthumnani sal abonole kirinani tongo khajani takhokte bhuksong kubuino saimanani bagai kaito norokno wisdom rithung question number 5 Trek ha question Jisu bung sasauni kauno sakhirimo gboide ariake kopide botolani kaudalno yo buktema le thik laifi tonghala angse aini sauguteni kauno sakhiriye tongmi ongsinke aini sakhirimo kau bui se ungya John's ni 5:31 no samokopla trek hake Jisu kau pheroye brauno saha ang sasauni kauno sakhiri tongpho aini sakhiri mole buise John's ni 8:14 no samokopla bo kau dam no yoba Jisu ni kau phide are kole kobuide kautma dam kau untimale thik bono sayak thakti Jisu bo sakni kokno sakkiri mani kubuide ongyakhe tatalde tolani kok dalniyo bo kok thigongma klai Jon 5:31 ani bagai ang sakkiri khe asakki soi hinjaglak phiya Jon 8:14 khe sao Jisu hai hini saka ihi ani bagai ang sakkiri phano ani o sakki kubuise tamni hinkhe ang borni phai boro thangnai abo ang sawi mano phiya ang borni phai boro thangnai abonorok sawi manya khajani takhokte bhuksong o kaini kokno thikse kaitro sangsaro borni mang nai phanya sakang kabangma derni khoktui kok diari samani tongo je mathanaisa eba mukti data khoroksa songjakha sini bagai abo 500 bosor sakang 700 bosor sakang 1000 bosor sakangno kabangma jorao kabangma derni bisingtui saklaijakha mathanaisa boro achaino boro torno lokno bhaike samung khlaino bhaike sumsongno rojoi sini bagai kalbari kurso thino tei saltani salo thangi basano bini bagai sabo sakkirino akorok abrogongkha mathanaisa Jisuno sinui manani marirok eba sakkirokse obobishot banirokni bisingo jonongkha khoroksa sakkirinai bo ongkha lama hoknai mathanaisa samung khlaiani sakang bo puila sakkirinai ojonda baptis ongkha kokdiari samani kabangmani bisingo kaisa proman Jisu ongkha o mathangnaisano 700 bosor sakangno Jisaya diari bobishot bani khlaimani tongo Jisaya 40:3 borok khoroksa khorang siri khogoi haihini saklai tongo hasing haparo subrayungni bagai lahar snamdi sini kaituni bagai hasing haparo lamano kepleng khlaidi o borok khoroksa hinmani abong khajon da baptis saboni kokno hasing haparo saitong humbale Jisu Kristo phainai boni bagai lama kepleng khlaidi boni bagai lahar snamdi hini samani se o kok fulfilongkha jonda baptis phaimani bisingtei John 1:23 John haihini saka ang omose hasing pantro khoroksa haihini siri khokjak subrai himnani lamano kepleng khe snamdi okok Jisaya diari samani abo fulfilongkha
Tabuk Jon 5:31 Jisu sanani naimake obose sekang jonno sakiri nani irigaradi bobishotbani fulfill ongna rigaradi hinmase kaitorongkha phan ganang bo saisungno fulfill se bo saisungno perfect bo bebakno mano bo khlaimaya omai samung mungsa phano kri phiya bo mathanaisa ongoi borongoi phaikeba boni bagui bobishotbani khlaijakmani ba abo fulfill ongmani bisingti proman dio bono o phiyoknaisa ongya khebo borokni sakise nangya Jon 5:36 Ang boroni saki ma nanani nangnai okogya tamokhe norokbo mwthangjaktung hinise okok sao Jisu Kristo sanai mankhe mathanaisa khoroksa phaina hini je bobishot bani khlaimani aborok jotono fulfill longbaikha aboni bisingtwi jotono mwthangjaktung hinise o lamano snamo pharising a kubi kaitono sinilayano mwthangjaknani lamano naituklayano aboni bagui Jisu sao Jon 8:14 Jisu haini saka ihi ani bagui ang sakiri phano ani o saki kubise tamni hinke ang borni phai boro thangnai abo ang sawi mano phiya ang borni phai boro thangnai abo norok sawi manya kaitor sakphangno complete se bo perfect se aboni bagui boni kebo phano saki nangya bo saisungno enough se Tre ke question tui mumano kroya ke tangnai raude bro tamul thi Arya ke abono thi ke rupiah raude bro tamul thi bo tolani kaudal nuyo bukti male thi klai fitonga nule Christian ba Bible ni bisuyo pore mo tongnai abumi sayek nagiradi tui mumano knamo bai mangle ishor bai tongmul thi ongile ya hingba tui mumano kroya ke tongnairokno se ishor bai bro tongmul thi omi ya o boke roman ni 2:30 no samsi tre ke ha bro no fo tui mumano ruye tamo baile ishor bai tongmul thi ongnai brule ya maya boke roman ni 3:27 Question number 6 Kerong koreati khlaimanai borok de thik eba kaham ongya khe kerong thik ke rakhokmanya borok ni tomong de thik tolani kok dalio bo kok thigong ma klai room 2:13 tamni hinke keroni kok sawiman ma bai simi bororok kaitor bai kaham hini romjak lak kerongo samatui tongkhese kaham hini romjak nai keroni kok jotono saimano haipano saiman ma bai abono khlaiase hinke kaitor borno kaham hini romblak ni sao phiaba a kerongno khlaiman khanke a kerongno rakhogi mankha hinke kaitor borno kaham hini romnai hini sao phiaba room 3 ni 10 no khuk tangai naikhe saimanai kaham khorok sapano kori hini sao aboni mane no ongkha kerong rakhogi manai khorok sapano kori hini sao kerong khlaimanai khorok sapano kori kha abono rakhogi manai khorok sapano kori kha kerong rakhogi mankhese kaham ongnai phiya kebo phanose kerong rakhogi maina hinke somsogo se klai tongkha hini sao jotono somsogo klai tongkha hinai kathar elambak saklayo kerong kebo phano khlaimanliya aboni bagai kaham khoroksa phano koroi aboni bagai no kaitor sakphang a kerong yakni phiyokna bagai lama snamkha bo sakphang borokungyo sangsara phaikya nini ani joto somsono rojoi bo kalbari kurso theikya nona no phiyokna bagai mothangna bagai Galatia 3:10-11 okokno sao kerong rakhok mano khatungui tongnairok borok saimung bisingo se tongo tamni hinke elambago hai hini sao kerong bijabo sijak tongmani aborok matheno sal brom brom rakhogya khe aborok kaitini sraimung bisingo se tongo hini sao kerong protidin sal brom brom ma rakhoknai rakhogi maina hinkangke a kerong sawi mani klai hini sao kerong sabai khe aborok kaitini mokolo kaham jongya bo sraimungo se klai tongnai kerong rakhok ma bai khorok saphano kaitor bai kaham hini romjagya kubuiko kerong kebo se rakhogi malia hinke kaitini mokolo kaham kebo phan kori omo tabuk phang phang ke sijakha tamni hinke elambago hai hini sao poito khlaima bisingti kaitor bai kaham hini romjaknai borok bose thangi tongnai abono ongkha kaitini khairokma Jisu Kristoni bisingti abono singmankha khajani takhokte buhuksong sing kerong rakhokma bai samung kaham khlaima bai
rang puisa tongma bai eba khe dormo khlai tongma bai mwthangjagui manano hinui khata kari sing mwthangjagui se manglak tamni hinba sini thuyo somchok tongmani bagui sini thuyo pap tongmani bagui sing kahamse ongui malia Jisu Kristo boni thui baise sini somchokno susao khoma khlaireo akokno poito khlaima bisingtui se sing kaitoni mokolo kaham hini romjaknai aboni bagui Paul sao room 3 ni 20 tamni hinke kerongo tongmani abono khlaima bisingtui khoroksa phano kaiterbai kaham hini romjagya kerong kha borok somchok khlaimano sawi mandio belaikono srai srai kerong kebo phano rakhogui mainani bagui somchogo klai thangka a somchoni yognani bagui kaisa lama ongkha Jisu no poito khlainani abo simeno lama tongsiwo Loke last question jani Christian no dimo sasau ni tapuno hamyak nai de Arya ke naisli yang nai de Botolani kau dal no yo bukti ma thik lai Dakum kurau no hamyak di Bini tapuno naisli naisule bro buthai ne hase tumu ake nauni sinyo bro buthai nai le ke hapo jonom thangyak nai ma le maine ya boke 1 Johns 3 ni 15 te krung hawo takum kurau bai khlaio nai nang nai Jisu saha angle purtin bio thalai ni phaimi hnie ta chongdi angle thalai ni phaimi ya himba senya phairi ni se phayo ma hinke ang phaimole mpha bai psala ma bai psayu bahanyu bai krayu rwna phelai ni phaimi se akhe bro ni shutur se bini bro urau se ongnai Matthew ni 10 34 36 of bo kautma no se o Question number 7 saksak ni takhungno hamjaknai de ongyakhe naisilnai de tolani kok dal niyo bokok thigong maklai ekjohon 3 ni 15 takhurokno naisilnai borok bo ongkha borok buthanai phiya borok buthanai bo mwthangjak phiya hini norok sawi mano sing sawi mano God is love hamjagya borok bo kaitono bo sinui manya o Bible no book of love bo hino bo singno sakang hamjak rakha John 3 ni 16 kaito sungsano asik hamjakmani bai boni songdari sajano rohorka o sajano je poito khlainai borok bo komoriawi mwthangjak phlai manna teikhe kaitor bono rohorka hini sao obongkha kaitoni hamjakma kaitoni o hamjakma abongkha nisartho balobasa obonongkha kaitoni khairokmabo aboni bagino Jisu sao norok saksakni takuno langmari oi phano ma hamjaknai hini hamjakma bahai tamo singomoti khe sawi mano bosini bagai thikya hake singbo takhurni bagai sini langmano rithai khlaio Bible belaikono srai srai takhurno langmari oise hamjak dekhini sao hinke Jisu Kristo tamni bagai mathai 10 ni 36 ni simi 36 omahai kok sakana phaidi singkhuk tanglayano Sungsani borokno katharna hwnwi ang phayo hwnwi khata kari ihi ang katharna hwnwi phiya sengri phaina hinise phayo ang buphabai basano bumabai basajekno karajek bai hamjukno walairinani bagai se phayo nokni borokno nokni bagai kena ari ongnai khajani takhukte bhuksong poito khlai tongnai khoroksa phano o Bible verse no tui khorosa sukno bumani violence khlaimani kagai thangmani kwrui tei nobo nuglak kwbangma Christian rok satok jagai tongo church bisingo habui khoroksa khoroni se chair table sabai klango khoroksa poito khlainai phano yak phirokha butharka omhai kurikho tei tobo tonglak tamni hinba aboni meaning jotono saimano aboni meaning ongkha omahai Jisu no yasakmani bai bono poito khlaima bai Kubun no poito khlai tongnairok naisilnai jolinai somajni khaknai nokni tikhlainai SD cancel khlainai basasimi Jisu no poito khlai tongkhe bufa bono bunai toknai walainai nokni tikhlairinai bumasimi Jisu no poito khlai tongkhe basajik sajagya ongnai hamjuk Jisu no poito khlai tongkhe karajik sajagya ongnai o kokno se sanani nayo paithao ke Jisu tongnairokno o sal phaipuro o sungsani sakagui basano bumano hamjukno sukna hao tlangai thangnai tei rokno khe morkeo khiklai rinai abono ongkha mol brum brumni kakmung
Kubun naitukdi o kubun norokno mwthangnai. Paithago ang takhokno sikonsa question chungui o video no mathakma phasing thangano. Krishna Ishwar hinke botamni borokni pholano buthari manya hinui orjonno masaka. Pholano buthari se manya hinke bo limited se ongkha unlimited ongi se manliya. Srimad Bhagavad Gita দ্বিতীয় অধ্যায় idong সর্বম ততম তত্তু অবিনাশী অশ্ব অবয়স্য বিনাশং কচ্চিত কুতুম ন অহতি। বাংলা বাইকে অমাইকে চাও যিনি এই সারা জগৎ জুড়িয়া আছেন সেই আত্মার বিনাশ নাই বলিয়া জানিবে কেহই সেই স্থির আত্মাকে বিনষ্ট করতে পারে না। অরকৃষ্ণ অর্জুন চাও আত্মা ন কেউ ফানো নষ্ট খ্লাইমে আনি চাও হিনকে ব লিমিটেড সংসিনাই আরন সিংমুং কতরমা ফাইসক পায় আবনি বাগৈ তাকুকনো আনসারিনানি বাগৈ কয়মুং তংনাই হামবাই।